Бүтө күннен күндү сакабыт сирин олохтоохтора бу биремеге оптурник айы эйге бири айар бөлөгө жамут сергебит ситихилер үрэхтер болун ген оптон бу үгүс тухалар информацияны тендерге жолугабыт бүгүн студияга Евгения Арьянова. Де бүгүн бири битигер мин бизнесим урбан кине урбаны териниге бастакы хардыларын сүбелерин истекпит улуу Кытай тылын үрэккэ халаргар үрэти баалаахын туунан быйыл Саха Республикатын үнөр көлүнөтүн тусылак бондата төрүттөмүтө отутсула ону тең Александр Герцен атынан Россиядагы Сударственный педагогический университетин Котугун уруттарын институтун онна Камчаткадагы искусство колледжигар канды кеделерге белемнилери де кайдак туттарсан кийребит де бу туунан сихили билсехпит. Жанын күндү көрөтчүлөр бит бир час устата бийигине кытта бирге болун WhatsApp номер 9-14-279-62-612 номерге бириге кыттыгын итыйлар кытын сүбөлөр кытын ыйтын. Дети күнүнен студиябыт ылжыттара бүгүн бие каде бул урбан тугунан унатын бул Кытай тылын билер багылыр угуячылар үйрөнөтчүлөр келен олороллор. Дети бастатан туран бул же урбаны териниге де сүбөлөр тустарынан мин бизнесим кийин урбан үйрөгөн салатын салайчыта Анна Линична Филиппова бүгүн бие ылжыттыр. Де Анна Линична бул урбан эйге тигер. Же кайдак бул оголор бутун төрөпүт. Жамут Сергебиде бу кайыскага үлөлөхелдерин курдук де ону ырдатарым болор отон бастан турун элбех терехендери ыйтагат бу терехендер устар мен бизнесим кийин кылустата бу үйрөк отделин калаячытын быгытынан атыякпын баарабын үйрөк программаларын сүрбө үз программанына бегетерен үйрөгө ыйтабыт Оно как все меня меня тех помогаровин, бо урбаник болар, пиероспублика ветигар Албаниере, олус юрилях, блингике мне статистика, этерененсюс вон тихинчатан Албахкихи урбанга жарктана хеджар. Олтаханан түрден ики тихинчатан такакихи самозанятай бола хеджар. Оно бу сыпра эсе Албиригер пиеге уле итавут. Оно болана бо урбан боларга бастакы хардылар тох болары болары идени тар боллахтна амбастан урбанит поларык мкеге бәйәтен олох бүлүр бизнес идеятын булоннада ол кенне ол бизнес идеята кинере бүләбит болбатах бу обществага потребительгә көхтөктүк ылынықтах бәйтеп потребителе бар булуктах отчогына де кине бизнес идеятын тагаралахтык үлелетен сөп Ол кәнне кини бизнес идеяры болбакка үйренен нада. Ол үйрагы деп иге тереген ытабыт. Опыт көрдерүтнен бизнес планнах, бизнес проегын план остубут, бартын соттабыт, маркетинговый инструменттары көрбүт, идеятын олох бу олохка тердебит урбаниттар хагылыларыгар олус көмөлөхөр оннук бизнес план бара. Оны пиге де толох тостактык үйрөтөбүт, ытабыт де албах кеге үйрөнөн кыджык бәтин урбанит старттыгар даганы, хайыннары тыгар даганы албах билинылар. Ол курдук урбанит үйрөнөн үйрөнөн баран бул государствадан тох өйөбүлү ылыкпын сөбүй деген вопроска эме мен бизнесим кийин эппеттир. Ол курдук пиеха отдел оказания услуг бар, онны специалисттер де туста консультация берелер. Маннык государственный көмөлгө эн сөп түбэгин ден, бу гранды болон сөп, субсидияды болон сөп, пиеги бизнес резидентты болон сөп. Ол де информацияны ылан кине бәйетін кыгынан көрінен де бизнесін тірегінен сөп болаға де. Пиеги өсет яқпын бағарамын бұ әдір ұтчаттар, урбанит болуларығар 14 састырыттан. Булохтарын сөп. Оны боллағына бу дағылға, әйіл дағылға, беге бу әдіртчаттарға аналлах үйрек проекттарын ұтабыд. Ол күрдік әйіл беге
я молодой предприниматель ден, бо орто анал юрахтах студионнарга, он на школах олорун кыттаме хавых пытым бағарабыд бламытыгар, бо манны юрах программатын ытавыд, бо юрах камегер. Он на боллағына... Бу хылустата ытар бу курдук олимпиада бар, хыл бүтүтүгер быйыл бу поколение бизнестен аттах олимпиаданы ыттыбыт, бу республикер дүндөн 200 чыка огону хабанолору бут, 4-5 ого кален манна олимпиадын бизнес проектын көмүскен, 3 ого бехан тыгынчылы хатчы бригин ылан бәтин бизнестерин тиринер үбүлөк курдук болан тагыстылар. Онны күлелері пейгі ғытабыд, ол кәнне пейгі грантовай программаладдағыд. Білден тұрар ол де, бұ мама предпринимательден бар, папа предпринимательден бар, әлбі қоғылы қығылға малый бизнес для большой семьи ден, онна бұ народ мастердарға Якутия мастеровая ден программалары ғытабыд. Ол барда пейгі портал бұтығар мой бизнес 14.рф ден кирен көрек көтінсөп. Хыл манык ыяйы календарь мероприятийден тақсар, оны көрек ғыртақытна де бұ программаларға көктөкті күттанғыт, эхеге проект күт олыс үчігай боллағына грант сүз тұғынчаттан әлбәқті бұл өнсөп, қайдақ әхел хыл бәті көттіруға, қатчылыңғыт бұ бизнес күтін сағылыр күтігар, хайынарар күтігар, көме бұл өнсөп әті боллағы. Онтан күдік бұл урбанник болар, білінген үйоға ұраханырдақ, ол да болар, білінген кәміне государствы өйір, онына үйрақтақ болақына, информацияны тұғынан маңдық ұлар болақына, туғанар болақына, ән үтшігой урбанник болуқ көнсеп. Онтан наға жөнде бұл олар бұтын, оң түйет састартан урбаны кетігер үйреттен, бұл нағыр ғран сұр Антонуна де әйгіл бұл олимпиадаларға мен әте қағыттан сағалыны, қанды қиттан сағалыны? Бұл болағаны пейгі көгінттен бұл әтіне үйттен ағылы бұд. Оны болағаны бұл бәвет портал бұтырды тағара бұд. Үйірақ министерістіпетін нөңі әме информация ғыта бұд осқоларға. Оны бұл білі ғыртақытына, кәті ғыртақытына, көқті-өқті күтті ғыртын сөп. Дөнің күнді көрәчілер бет, әйге бұл ұрбан қайыз қатынан жарқтан ғыртын бағарар болла қатына, бейе қаттың бұл бацапыт нөмерігер еті ғыртын ғыртын аны линішіна тұтатына әпкеттеген. Онтын де, бейребі салғы баран ехер ол күрді Камчатқа қырайын, төрі толықты ағаяқ саңына қотығын аруаттарын, тылларын, литератураларын, онына культураларын, учуталларын, ассоциациятын бірседәтілі Маргарита Анатольевна кейлік Камчатқа тағы искусство колледжігер де қанды кеделерге білімнелерін, қанды экзаменлері тұттараларын ол тұғынан де интервью бұппыт, оны көріған. Одним из востребованных в регионе является Камчатский колледж искусств. Там есть северный факультет, так называемый, куда набирают на хореографию, северная хореография, и этнография, этнографов. Вот, на мой взгляд, вот как раз этнографов готовят пока сейчас только в этом пока колледже искусств. А на базе его изучают родные языки, соответственно, знакомят с традициями и обычаями. Ну и, соответственно, вот если это хореография, то вот, пожалуйста, северный танец, так называемый. Обязательная русская математика. Можно на базе 9 классов, можно на базе 11 классов. Значит, и вот таких очень жестких требований нет. Но собеседование обязательно идет для северного танца. То есть что может подготовить студент будущий, да, показать, что он смог бы... чего он умеет. Вот это, я считаю, что вот один из востребованных, на мой взгляд. Он находится в Петропавловске-Камчатском, в центре, значит, города. Общежитие выдают. И как бы ребята учатся со всех регионов. Необходимо сказать о том, что понятно, что во всех регионах Российской Федерации с родными языками малочисленных народов, конечно же, очень серьезная ситуация. Да? Люди, дети... не изучают, это факультативы, уроков нету, в системе сложно обучать ребенка. Как
наша Камчатская ассоциация, она вышла из положения двумя большими проектами на сегодняшний день. Так называемые разговорные семейные клубы, палитра родных языков севера Камчатки. У нас 7 клубов в каждом проекте. Определены все этносы. Это корякский, чукотский, эвенский, итальменский и алиутский. Наставник и эксперт, они являются носителями того или иного языка, и их ученик из этой же семьи. Это может быть сын, внук, племянник и так далее. И обучается он в течение года. Неплохое вовлечение ребенка именно в обучение родному языку, на мой взгляд. Дебукурдук этнограф, он этон хореограф, болон багарар оголор, бо Камчаткадагы искусство колледжи гаремия туттар сыйкатын сөп, анын социальный системге киннер сайтаргар кирен эме бир сыйкатын сөп. Онтон же беги билеген аны дебу Кытай тылын тухунан, же бүгін кепсетті яқпы Кытай тылын уйрети, бағылағын тухунан ол курдук беги бо университет пытыр кетігінші сыллақтан бұл Кытай тылын арас программанын де үйретен сағалабыттыра. Бүгін Бехеқа студия бұтығар үлжіттыр Құтығылу Ринге Федеральны университетін Таздайдулар филологияларын институтын Ринге тылларын үйретер кафедратында цена педагогика білімін кандидата Анна Анатольевна Григорьева. Түйекінден Анна Анатольевна де бұл Кытайды тылы үйреттейтін құтыттарсы туғынан ұнатым сөбема Көрәтшілер бітілі етілер, оқылар, бұл Кытай тілігер тұттарсын баға қолын, өнді бағалысты етілдері еді. Бұл университет бітігер, бұл кафедра бітігер үз омық тілін үйрете қойып, Кытай тілін, Жапон тілін, онна Корей тілін. Программалар арастар, қолыбыр Жапон тілін, онна Корей тілін, филология түнен үйрете қойып, онтын бітердіқтеріне оғылар филолог идетін ылалар. Кытай тылын болана лингвистика түрін үйрете біт, білген бір программалақ біт. Студенттер өрттерін бітерін баран переводчик, оны лингвист үйретін бағылыңлар. Тұттарсытын әттіғі бігі бұна үкке экзамен тұттарын керелдер олар. Бір экзамені ұмықтылы, оны нұтша тылын тұттарын керелдер. Онтон әбі өсі талан ұлан әме төт экзамен тұттырылар. Лучша литературатын, технология, информатика, оны общество знания, бидер история. Оны бі университет бұдығар, қолабыра білеген әлбәқ стажировка программалары бар, Кытай күтті, Упсайынан университет әлбәқ Кытай университеттерін күтті договор түйірсен, стажировкаға ұйтар, оны атында өттілерінен әме сайды тұрар оны бұра. Антон жабы, Кытай тылын үйретіге бүгінгі күнгі университетке қасыту жонына қытай? Білген тұхабатынан әттіқі бүгінші ғойырынер, бір курсқа онтан тақсаға ғойырынер оны бұра. Арас практикалар баралар, тылы үйретілер, стажировкаға сұрджалар, тәнік. Онтан тесілайы тұттар сарға, тәкәтен көрігі күтінен оғылар дөтігі тұттар салылары, бұл қолыбыр Кытай тылын бағылағыңа де, оннатын бір местеғі түтігі конкурстағы? Кытай тылығар конкурсынар үрдік болар. Қолыбыр проходной бал бұд бігені самый үрдік тегіп университетка, уже қастығылының болын тұрар. Үрдік тамнақ, жөй результаттақ олар керелдер үксін. Оны қас арас тылыр өрі өпеттер қолы бұра арас направления қытта өрі тектерін сөп үккес омықтылы күрдік, үккес өбітер үйіс омықтылын күрдік. Олеген университетка бігері кафедраптар бол баққара, университет бары факультеттергар өретелілер, медиктар да өретелілер, техническай да түнен өретелілер. Олеген студенттер опцияның әттіққа бігі кафедраптар бігін жауға өретер, онтан университет үрдінен ұлыс әлбеқа өретер. Антон жабы, еқі бүгін студия бұтыр үлжеттір бастықы курс ұсты жоғына Леонора Афанасьева. Леонора, ән қайдық тұттарсан, бастан жабы үйдені таларғар дей, үйдені таларғар қағыз қыласыдан бұхарым мүккіні, қайдық тұттарсан кейдігіні, оныта қайдық үйеріне әжағыны ұсты жоғын олығыттан. Өте күнінден мен
Афанасьева Леонора, Нербадага техническая лицей Танхаджабан. Бо школа, кемигар Амукталларан, Алыс Сырган, Интерерган, Вертачи. Он на тет Тутарарбар, из выборочных экзамена Толбутам. Он на... А то Улахан Маларга, Жудик Тутарамбаран, Бо Хатагулу Линге, университет Тутарсакальбетим. Халанка дыха, она будто она свожи альберларга котан альбах права тика спидем, ол я нен бейта конкурс дахпо, она кайен дяхаев, во котай талан юритер направления кибидем юрина. Дяхай дах юрина хаджали. Когда хабити, где был иероглиф тары юрети, сургун бичигин. Это бас такой дорога, манан хаджабан дяхаеп, антон иккес юсей бартием баран, керам баран, уже тон нары, иероглиф тары юртем баран, сен чедик берем дяхаеп. Джигенен иероглиф тар, ключи ден тохтан тролдар, ключ тартан, оно юртем баран, ол сөз бионча күлігі үйірден баран, иероглифтарға түсті қана бұдам жәчігедек үйірді қайып. Онтан қолыбыра, атын омықтылардан ұстық до, ән қолыбыра тәңінен көрір күні? Онтан дегенен, қытай тұла ағыру ұстығы қоқ. Бәйті грамматика тұға қолыген, иероглифтары, ол грамматикатын қырадық үйірді қана Жөйді қолымы қайып, ұстығы қоқты. Бірін ғруппа ғдайыр қас күтей, қаса қоның? Ғруппа ғдайыр 12 оғы бар. Ол 12 местеттен 5 месте бюджетный болар. Оны тұғы практика ғаты неген қанына бар дегет? Практикалар беге... Именно беге тұқытығыр қоқтыр өз курстан бейді бар болар. Өз курстан бейді де. Оны осқолаға ең баралдыр да олар? Әбетері тәрителерге. Әбде бұй көрәтшілер бетейтілер. Сааста жоны көтайтылығар өртелер дөде. Бар курстар ең балдыр. Беге магистратура бар көтайтылығ. Оны өрет еққа өп. Келен тұттарсалар беге құлыбыра сааста Бағалақ кейі, конечно, өретен өрпі олыла дей. Оныттың бұл Қытайды қолыбыра бұл білләққіне, Қытай тұлын жұтала болаған, бұл олақ болағанда, білен ора, бітілдіққіне. Ота мен ерінер қайыз қалым бет бұдық, үшітіл кені бұдық, оны бітілім баран, либо әуіт тұлбас жет, әуітер маңық тасыздығдың көтірі өлелер. Берілерге бір қайып. Әп, онтан дейді, СВОШ дейін ұттың олимпиадалар балыр жи, бос қолу үйерін әтшілергер. Онына қайда білімінен меккені, білім бейіні болғылыр көрілір болуқтақтар, интерегерге өп болуқтақтар, бұл маңнық үрдікі олимпиадалар дұрға қайдақтарына тұтатына керелдер жи, бұл маңны білімінен ет ұғынан қайда қас бұдай? Үшеудік мұнық перзылой месте отегісті қаны, келдер тұттырсыр веріқыр әлбіқ преимущество берін әп. Оттан, именно филология түнін қиылақ болы қана, бұл веден тәңге түбе қан әп. Ол ата беступительных испытанийден экзаменің көрбәккі сразу мұнық Талбыт қайсықар керекін әп. Онтан дем, бұл әйелге тұттарсызға, тұқ саңа олар елер керектерей бұды ғына? Бұл толар ебі тұлған соқ, ондық жа қаддақ тұттарсын керелдерді, ондық жа екі экзамен тұттаралар.
хас бюджетный месте Марусе Биллили, Колигин, Блигин, Олутинен, этих пока Хатана Пеппин, нам баран, а то экзамен нара нучатала, он на омуктылан тутараллар, он на биосел, үс атет дисциплинан талан тутарахтарин сеп. Проходной баллара? Проходной баллара тюрдон. Тюрдон? Ага, только крата. Үрдюга была она, Былырын, холобра, тоғын тантақсады. Тоғын тантақсады, әлбеға. Ондан тоғы әмет маңны үлгота ген тұттарсан керерге барды дендік? Оттан үлгота бар, холобра, соғытық еолару, әбетер тура олимпиада кыйлахтара, әбетер тура бәлірі үрдік сетихилах, ем болықтарына, ол әбі он балысы бір әбілдер бәлерін балыларғар. Онына тарас үлготалар балылар, оны бейсай бұтыр университет сайтығар керен бесе қатын сөп. Абитуриен ден вкладкаға. Онтан де, бұ ұрбаңы ұлыстарғынан бар филиалар, қолы бірі ұлыс оғылыры проектах тидақтарына, онына қайдақ жа болары, қайдақ бастан проекттерін жән көтдірілері болу де, ұлыс айы бар. Улус айбы үлігеттер бі балылар, мен бизнесім кейін специалистері, оны болағана бұйыл олимпиада ұтыр бұтығар үйірі қыпып бұтығылырға. Бұл бірінделі ұстата онлайн форматынан үйірімбіттірі бизнес план сұру ұйытығар. Онтан ол үйірінен баранлар бәлерінде бизнестерін планларын көнірілерігер дұу, ғұриялырғар дұу бапрос ескәбіп болақтарына ол специалистерге кенін бапрос білбіттірі. Әп, дәйім ақтал, біреген бігеге қылғас тақты болға бара бұд. Ол кәнеттен де көрәтшілер бет салғы бері бет тақсыға. Оның де Қытай тылынан қол күтік саңарар, Қытай тылын бағылыр, ұғуятшылар, үйерін әтшілер бүгін студия бұтыр кәлен өлжетті олар олдар. Оның де бұ қайысқаннан өйрі қатуттарсы қытын бағарар болла қытына. Бұ WhatsApp бұт нөмерегер етілер қытын ұрбан қайыс қатығар әме проектақ болла қытына әме береге қыттығын ерінер алып. Дедағыттар әйге саға телевидения тұғар, өрек қаналла әйге берін бұға фирге көре олар оқыт. Бүгін бігеге де Қытай тұлын өреті тұғыннан, онына ұрбаңы дәм бұл араз проекттар тұстарынан кәпсеті олар оқыт. Онын ағыс 9-14-279 сүрбәкке 6-12 нөмерге бәғат етігілар ғытын, сүбәлер ғытын, ұйытын студия бұтыл жүттіра тұтатына әппеттектірі. Онтан жа білеген әхені білегендері бен Роттар Екернылнағы Артикас Колатын Қытай тылын ұчытыла Лина Даниловна Петрова бүгін бігі қығыл жүттір, оны кені өрін әтшіде Наталия Пасельская. Бүтеу күнінен, Лина Даниловна бұл Қытай тылын бұл Артикатағы Роттар Екернылнағы ұсколаға қаңыттан өретелілері, нәтелі ақас жаз бәрелілері. Артикатағы ұсколаға Қытай тылын бігі Оттан бұл бүгінгі тұрғынан Қытай тілі бейін төрт ағы өретер. Оның бұл үгістерігер бейде Қытай тілі еткес омық тіл бұғытынан неделіға екке час ұстаты беребет. Оттан бұйылғытын сағалан бұл бейде директор бұл Сардана Степановна бұл Қытай тілін өретейіне, деренетік өретейіне келер біті. Өлген бұйыл өреқі келбет оғылы, сәттес класс оғылары, оны ақсызқа өренер оғылар, кенелер бұл тұлы дереңеттік неделіға 4 час ұстата өретектірін сөп. Қытай тұлы атын ғырақын, мен бұл төтті беребін оғыларға бұл Қытай тұлын. Қытай тұлығар самай ғырақыны ден әтті тұх иероглифтары өреті. Әге білергіт болы андай дұға әтті ғырақын тұл бар. Араб тұла, оны Қытай тұла. То Қытай тұлығар самай ғырақын әтті иероглифтары өреті. Қалабор бігеғы ұсколаға 200-300 сыл Қытай тұлын өретер оғылар, кенелер 300 иероглифтар білелер. Оттан ұртуқы білелеғы оғылар, кенелер бұл бір түгінші 200 иероглифтары тұллар білеғді ақтыр. Оны үрдік білелеғы оғылар, кенелер 5 түгінші әбетер ол үрдіктен Қытай тұллары, иероглифтары білеғдірін сөп. Ол үрдік білелі ақы олар атын Қытай тылы әте университетке өретәлілер.
оғылыр бұл мен санабыр қытай тұлығыр қайдақ веретектірін шөпе кенгер әбігәд осқола кенеттен желерегер кенелер айкүнне неделеға иткеті үсті бәлірі иероглифтары веретін қатылықтырын ады. Отчоғыны мұнық күғылыр оғы, мұнық сүрәқтақ оғы, әті тұлы көйір. Қолабыр бұл бүгін бегінен Басельска Наташа келбеді, кені бұл күтай тұлын өрепеті әтірді сұлы болбыды. Гынан барын әті уже әкі сұлығыр кені республиканскай олимпиадаға кені уже призовой местен өлбіді. Олен бұл Наташа бәдін туғын кепсен. Наташа лың кепсе текпетінене көрәтшілер бітігер. Наташа социальны сетіміне олыс жүге дебі күтайды саңара біттен материалларда оны көрін көріғын біста. Немін қау, одел Натали Ко. Үті күннен, мен атым Натали Ко. Бүгін өттен сағылан, әйеқі күтай тұлын өретір болуғым. Беліңе берема күтай тұлынан әлбақ кейсен ғарар, онын әнтері ергейір. Оны тағынан күтай сірі аңдой дүрдінен сағымай білдейлақ болын тұрар. Тұқ бар надылақ тұттар мұлпыт барыта күтайған оғылан, араз дойдыларынан атыланар. Ол тұғынан әлбақты көрбіт, естебет болықты ақыт. Бүгін кейрей урок бұтығар кылғысты күтай тұғынан кәпсетек біт. Күтай аңдой дұға сағымай олақан дойдылардан бейдістері, онына 1 миллиардын әлбақ кейлақ дойды болар. Манна бүтін аңдой дұға білдебет кәрі бәлеседдер балар. Күтай олу істеніде. Чаң-чаң. Білеген бастығы тұллар бұтын көрі өқпіт. Оның үшігәдік болғайын істен. Бұ тұллар күннәғі лоққы тұттұллар болан, олы судырғылар. Олы бұра, неге қау? Неге қау? Дұрабы. Сесе. Сесе. Мақтал. Дзайден. Дзайден. Күрсіқ қадері. Бұ көті. Бұ көті. Бағалысты. Дұйбуті. Дұйбуті. Брастығынын. Бүгін әйге күтай культуратын, арас, кәрі, бәлеседдерін тұғынан әлбаға білдегет. Дәрі Наталия, наға чай бұ күтайды саңара біткен социальны сетіміне оларғы аналлақ, де бұ материалдары білімнері біккен. Түрді сұлғын өретіғы. Ауыз үті сұл болды. Түрді сұлғын де. Мен бұ нұруттар әккерділарынағы артишіскі скула кемпетін Бәйім күтай тұлын тұғанан үші англискайды, онына японскайды өретем. Японскайды? Енді күнен 5 тұлынан ғағарап бәйім. Ооо, молодец. Ажан оқайдық, бұ әтелдер бір тұлы біліліққыны, ән түрі өбіт тұлғынан сақалы, қолы бұры бұ чөйдік, раздық, саңарар болылаққына. Тұлы, арас тұллары түргенні кылынаған де? Тенде сөп сәйеген? Олыс тен сөп сәйеген. Мен бәйім болылығына күрәрдіқ біттен, оғырдық біттен айы оғыту ден передачаға ұғылды ұтым. Дегенден ұрқұттым болылығына ұғын текстері өретін, әңін арас тұллары, қақылы тұллары көптен тұлларға олыс тен сығындақ бұл. Ал күрдік бұл күрәтшілер біт білбеккіп болу айы Айығыты ден бігеға бері тақсы бұта. Жауыл беріге бұл сақа телевидене тұғар Қырачан қыз, бұл Наташа жа ұлатын, сілігілі әмәнна жа бұл ұлатын аңай кәлем әмәнна бігеға олары бүл бәті бет бүгін бігеге. Олен ұты бұл телевиднеға аңара үйіреметін әйеқа мен тұғаны бердіға жа? Наташа күрәтшілер біттігер, анан жа бүгін иероглифтар тұстарынан кепсі яққа, білігінлер яққа, тоқ солталақтыры көтері аққа. Мен бүгін әйеқа үз иероглифт ұнан кепсі яғым. Бұл бұстық иероглиф біттен. Хоа. Хоа де? Хоа. Хоа. От. Екеспеп болағына рән, олады кейі. Рән. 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 Оны сауымы бітәйік біттен. Сан. Зонтик. Сан. Майгын нағалар де? Бұл өйден көрдіғы барта әңен растылар де. Оларын кенілер бір тұқтақтар, ұрытылақтар. Бұл өйден көрдіғы рәнден иероглиф бар бітті. Бұл иероглиф мұны көрсір, оны бұл мұны мен көрсіріп. Әңен арас вариациялары ден талан көрдіріқпін бар бітім. Әндігінен аны ұлтағынан
мне мы техника ямар, мне мы техника на есть веки пола, на бедерги пола. Мне мы техника тугат нан, еги, один раз билехты магара була хатна ассоциация лары, не то кудан, ведан кавиат холобра, ману корохай. Ходин и роглев пар. Он такой пола на уютно годах пит на окка майнир. Нега на гаразу вот тем билдер. Рэнден и китахтахки. Ами костер, он усюхи нэнден зонтик. Быхит на зонтик на мэнген нереме. Олады бихи көрэммит, маннык тылы билер битигер. Он нука битти, иероглифка мэнген нир. Мэнген нир. Онтан же, бу иероглифтары, эти холбручталны питаде олус эльбэх иероглифтар баалары битти. Ага, жэнэ это хэльбэх иероглифы биллин. Я вовсэнэн кэтай тылгарден 500 кэтэхэнча иероглиф бар. Хазбиди орто вирахтах ки хлубра орто вирахтах абитар урдугу вирахтах кэтэй дитлэнэн вирнэ жэрки 500-нчэн бирэр. Билэр. Ага. Мен болаана бэм 300-нчэ кэрэнгэ иероглиф билэм. Очоуна бу 500-нчэ иероглиф олонлук тутатына бар? Бар. Бахам же, очоуну бартын билэргэ тусити хэгам булла. Ди, аны Наташа Тинди, он рухка. Наташа, 5 тылы билэ бингетин. Антон, канды гуэрэк кадет тутарсы? Бу тылы тюгэр Бараган дуу бетлер қанды тұрсы бұлан нақтыны? Мен болағына онкология түнен барық құмаравын олатын. Біраз. Біраз болын өрінің құмаравын. Қытай тұла меха біраз болар бұр туғынан көмілгерде болақытына мен халғы мұндыға дейіппіне. Мен жа қытай тұлын туғанан, ату қытай тұлында ол бақы англискайда тұлын туғанан, еңен раз вирақтарге өрінен, еңен раз тұқтыры семинарларға ғыджан, бәм әбей өрінен. Ол күрдік болағына, оның көрінің әкпіне бәйім білей бауытын олынабын. Ол әттен меға медицинаға қамар бар, бастығы қардылар бұның орап бар, ол үстен көміл әр. Ашу кәдді, ол әтейін қолы бұры бұл таз дойдыны да күттілі ләхерге дей, бұл бігігі сақабыт сире, араз дойдылары күттілі ләхерге, ән бұл 5 тілі білеғын. Амыстан тұқы жекірген... Өй сана қайдақ кәлбедей, тұлы өретей. Амыстан бұланы бәйім күрәрдіқ біттен әпетін күрдің айы ғоты деген ұлы бұтым. Ол көнттен бұланы жа бәйім жа іс дуғабынан тұлы өретек бұмар бұтым тұғыра. Бастан англиска тұл тағала бұтым. Англиска тұл тағала бұтым, ол артистика школа керім баран кітай тұлын өртін ағала бұтым жа. Оны ағалан, екітінші өрбелттен ағалан кітай тұлын олық меген іздуға бұттан ұлдыңыр бұта дейіққа. Аны бұл наға жүгі рухидар ғынып бұққын бейеға? Бұл рухидарын, рухидарын тұстарына? Дәні тұллары өртерім тағынан, аны өртерім тағынан бәйім құбылақпын, әбей жарық, бәйім рухидар бұн. Наха шуй бұл қартыналарын көрөбүт, Наташа рухидарын, бұл Қытай олоқтауқтарын, шуй байды бартын Қытайға жібітін, астады артын болу. О, Қытайға жібітін. Бүтін еккен? Қызымын әттіп. Оша бұл қайдақ маңды кендер образтарын ұттары еңгін. Оны ти қолыбыра социалына сетеміне ұлысы жой материалары берем нере біккенде, оғы бұл көрін ұлынар. Әтіне мен барытым бәйім тұқыдан ұғыруын. Оның тағаным болағына мен түріп біттірім меген өйелер. Монтажор болын берілдер, сөбама берілдер, қайдақ мұндық материалғын әтеқін өйелдейін. Оның құтығы. Сәп. Наташа, оныттан ұлғы қылғастық бұл тұлы өретен бағарар оларға тұғы сөбәлемеді. Ұлғы қылғастық. Тұлы өретен бағарар оларға дейін бие сөбәлі құмарауын. Олық қаған дағыны ұқыптыман, онына үшідік өретін дейіқан. Әлбіқ литературына ағаған, кейіні көрін, кейініңе ағаған. Де, молодец, Наташа түн бүгін олық бігеға қолы бұр болар кейі, оның де көрәтшілер көрін тірерге болықтақтар. Де, Александр Иванович Герцин атынан Россия педагогическа университетін Қотугу Нұротырын институты түрәбі тұллар үшталарын білімдер. Институт директорин София Александровна орыны көрсінде интервью бұппыт, ол тұхынан кәлер материалға де бұл. Қотугу Нұроттар институттарғар қайдақ тұттарсы, оны әйелге ғылға туқылар елір кембіктерін тұғынан кәлер материалға бізде ғ.
Институт народов Севера ежегодно проводит большую профориентационную работу в 28 субъектах Российской Федерации, в том числе в Республике Саха-Якутия. Для нас Якутия – это основной партнер, и из республики много студентов обучается, изучая долганский, венский, инкийский, юкагирский, чукотский языки. И, конечно, для того, чтобы привлечь абитуриентов из Якутии, мы сотрудничаем с представителями, которые здесь есть, наши партнеры, просто, может быть, даже иногда по знакомству, да, которые рассылают по школам, сами рассылаем по школам информацию профориентационную. Тут тесно сотрудничаем с школой Арктика, да, с рядом школ, допустим, села Енгра, Оленек нам поступает, да, из Копяйского улуса дети, из Анабара. И пользуемся всеми возможностями провести профориентации в командировках. То есть мы также часто выезжаем или к нам приезжают школьники из Якутии, организовываются республикой также такие выезды в институт к нам в университет. РГПУ имени Герцена принимает студентов из числа коренных малочисленных народов Севера по квоте для коренных малочисленных народов, которую формирует регион сам. Он формирует через Москву, через Министерство образования. В принципе, там неограниченное практически количество, вот, но здесь мы хотели бы, чтобы Министерство образования активизировалось в этом направлении и квотировало больше мест, потому что 4-5 мест на самом деле для республики это не так много, мы готовы принять больше. Вот. И эта квота, она практически вот гарантирует это поступление, поскольку место уже под этого человека, под именно под этого заказчика бронируется, как бы, да, и ребенку остается только сдать на проходные баллы. 50 баллов, да, проходные баллы у нас обычно это русский язык обязательно, обществознание обязательно, и на выбор это история, английский, либо литература. В этом году у нас открыты новые образовательные программы. Нам поручил ректор повысить конкурентоспособность наших образовательных программ. С этого года у нас будет родной язык коренных малочисленных народов Севера и китайский язык, двойной профиль. И второй профиль – это этнокультурология и дополнительное образование детей. То есть это кружковая работа, работа в нацентрах. Достаточно востребованные для регионов программы, на которой мы ждем выпускников. Но я хочу сказать, что грядут перемены в области целевого приема и вообще законодательства о целевом приеме, поскольку, видимо, будет создана общая федеральная база заказчиков целевого обучения, и ребята будут поступать не по целевому договору, как это было раньше, да, а на общих основаниях, то есть по общему конкурсу. Это, конечно, усложнит процесс поступления, поскольку проходные баллы, если это не по минимальному баллу, как при целевом договоре, проходные баллы достаточно высокие, это 260 даже, может быть, баллов, да, вот, практически нереально. Поэтому мы для того, чтобы отсеять немотивированных абитуриентов, которые все-таки тоже к нам поступают, петербуржцы, да, мы планируем ввести экзамен профильный по родному языку и культуре, для того, чтобы ребята могли воспользоваться этим экзаменом и к нам поступить. Институт народов Севера имеет свой отдельный корпус. На третьем этаже у нас происходит обучение, а на первом этаже находится общежитие на 190 мест. И, в общем-то, тоже есть у нас приказ ректора, чтобы все коренные малочисленные они получали обязательно место в общежитии. В целевых договорах у ребят прописаны меры социальной поддержки обычно, да, если это заключает школа. Мы бы хотели, чтобы все-таки заключал договор муниципалитет, а не школа, поскольку у школы меньше финансовых возможностей. Да? Вот. И также есть различные виды социальной стипендии, повышенной стипендии, которые они могут при успешной учебе получать. И есть дополнительные стипендии от Якутии, от самой, на которые можно подавать.
Сахар Республикатин үйнер көрюнетін тұсыллақ бондата бұйыл отут сылын дебу бәлетір, олыс әлбәқтін тәрәхіндері, проекттары бұ үтчеттарға ананы ғорар. Оның дебі еге бүгін үхіз бұ түхім әқпетігер дебу кеннер бонда үппі түлетін қамнаған тұғынан бізсе әқпі де бүгін бейіға студия бұтыр күйлақтар, тәрияшілер кәлін олар үті өкінінен бары кеттігер. Оныттан бейіге көрәтшілер бітер етілақ бұт, оның бейіға білеген білегеннер еға деп бұнда корпоративна коммуникация салатын салайшыда Иван Сивцев. Еті өтін бағалысты көрәтшілер бітер бері еға. Түгін күнінде көрәтшілер, басын тұрынтон бары кеттің кәрінен саған жады есіне әділіпін. Оны бұл үнер көріне бұнда атыттан тұн вопрос бігі еті бұд. Бұл бұнда кім қанлық айлайшы, қағырын айлайшытынан тәрілбілеген вопрос етіп беребді. Оның де күнді көрәтшілер бі кем көкілігінен Сақар Республикаттың үнер көліңтен тұс сұлақ бұнда та тәрілбілеген. Оның де болғойын істергетігер, кәпсетей кемегер өттің кене аты-аттыныған, оның бастықынан бігіге батсапыт немегер үппіт көрәтшілдігер, олыс үшігей бұл кенегені бігіге бәлек ұнық бұд. Дән оның кәпсетей бітін өттің кириағын, Иван өттің бұл тұғын сылылардан сағалан де бұл пуында тәрелілер, қаратық историяны сәкеттен, жамбұтыр әгі бітеп білігінер яға. Үндір көліне пуында та бастығының ғылан кәсет аққа, бастан тұғын кейіптан сағалынар. Бастығы бұнда бізден бейт Россия президенте, онына Сахарин президент Михаил Ильич Николаев Лухан ойған жоқ тұр. Бұл алтын ой 12 күнер бастан Борис Николаевич баттыр. Онтын алтын сүббе 9 күнер болағана бейге президент Михаил Ильич Николаев ұқағынан өнер көлі пауында та тәрелілер. Онында бұл баң бастан кені контакт металл егер бар еді. Бұл ғынылақ металлар комитеттері бар еді. Онтын тұңын сылдақ қолағына атарджақ ең сүббе 100 күнер тұспа тәрелілен үлінске эгистрацияна аған бәйті тұспа кәмінегі мереске эгистрацияна үлләрін сағалапты. Ол де бұл отытша ғыл үлі түмігінен күдік әкірін еттіққіне, тұғы түміктер балын еттіққіне, отыт алтта муниципалінің районларға сүйіз отытша социалінің объект, сүйіздің таққа социалінің проекттар бұл күнге үлі қамынай жағыды. Онтын де, олыс әлбәқ тірәйін, бірайық бұл жәуліға кейірер, онытын бұл оғылыр бейхақы бүгінде күйіл ақтар кәлені қалжытты оларылар, ол құрдық де бейхақы анан менен де ұс алдан ұлығын бүлігі ұрты сколатыттан 11-іс қылағын өрінәтшілері бұйыл ұйтылды бұд де сақа серен таланына қоғылыры ден ғранға білім қайыз қатыгар жа қағайыттар кәлені қалжытты оларылар, ол құрды Иван Калгезников, оны Алина Наговицына. Иван Грант тұғынан қайда білбек кетей, қанық жәбірайығы көмешіске әйтегейді, қайдақ қытындығы, төл бағау қыттығытай, көрәтшілі бәте білгендері яғы. Беге бұл грант тұғынан сас руководитель бұд, протодиак онава Саргуаны Никентевна піте. Оны беге бұл Алиновын НПК өтінан, ол грантқа кейсен көріп бұд. Бұл ғраны ұлла бігіге ұнпық ауына бұппыт, ұнпық ауын чіншер үлі, бігіге үлі темата проект ревитализация олыңқо как культурного наследия среди подрастающего поколения дем болар. Бұл үнен бігіге ұллағына ұтта әтіс кластан бұл үлі лейбет, сыла үлі өтін тұп сарабыт, ұнытын маны күрдік арас күріқтерінен, қорыттарына хаджан күттіммыт, сетихеленімміт бұл ғраныңа тіксіп біз. Не бұл ғраңғытың проекті тұғынан, іс қоғанын білейіндер яғын? Бігіге бұл проектігер оғаларғанан оңырдарын ғырып бұд. Раскраска, кенішка раскраска, онына сонар оңы, онына үстөйді үстінден сүйі ұңығынан оңырлығыт оңырдарынан оңы ағын. Онына проект бұл қылавның сұйлы сұрға тоқтен болар. Бұл олыңқону нематериалі наследия күрдік. Оғылар істергер қалыр, үйететі. Оғылар бұл бұлағына жасат сағаттан, ұжы олың қоден тұғын білелеріңгіна бұғастан раскраска жасат оғыларғар. Мария Павлова әрендігі бұқатырден олың қотынан оғыр бұл бұл. Оны бұйыл бұлан үргім батыр олың қонан оғыр бұл бұл бұл. Өсі бір раскрасканы. Икіс оңы бұл бұлағына сонарден ұжы начальник класс оғыларын кені. Антон үйіс оңы бұл бұл үздөй дұстынайын де бұл бұраған ойнаушылар бұтта. Ол ұнық ойны ұжы ұлыған соғыс кластыр кеден. Ол табе еқас жүсаттан сағалаған қылағы барын тария мұт. Бұл ұлыңқы қаларын, сайдарын, оғыларын тегергейлерін, белілерін тұғынан
Оглор жетеге олыннылар, онатын хуяннарына неген жаңыз бірейінлер дегет. Жетеге тірейіргәділер. Оглор интерген бау болулар де. Бігі бәбі төмей оглор болам бұд, оглорға өдінімтеу оларын ғын оғар бұд. Ол хиттен барын хан тірейіргейлер, нахан сөбілілер, өсі бәдерін сөбеттерін әметәлілер, өсі екіс чағын күйтәбет, маңдық бағарабы дегендер. Ол хиттен төбі әмекі халамыд, оглор тұстарғар, саха сирен оғларын тұстарғар, олың құтығығар. Олың құны де ақтығыт, бастанытым үйрет тәққітті. Бүгі бұлағыны бұ проект талағын ғырсамы ғылағына ден ән интерегер темен болықтақ. Олығын бұлағына бігі олың құны талпыт, тоғы дейтер, қырардақ біттен бігі олың құны долары бәбіт. Мен 2 класстан олың құны соғылықты ағаммын, республикатағы олың құғығар ең күттігдім. Онды күрдік ұсалдан бұғын ұғыттан Сергей Боргонскай олың құғырын ақпытым. Онына бір дөйділі ақпыт Семен Ильич Ченеградскай жүріне олың құғырын ағатшым. Молодец. Онды индикетін өсе тоғы бұланын ақыты. Олабыра бұл бірекіт бұл білген келер ғылға экзаменергетері бірінергеп болу де. Тұттарсар бұл ақпыт 11 класстар. Тоғы бұлан бары едері бұл бірекітінен. Бұл Суфуға баңа яғынға тұтарсаң? Мен суфуға яғын орымға тұтарсаң. Сақатылың салатығар. Оны ұланы біле жүнчер үлін үлілер барлар бұттады научный эмигранларға ұлықмандық. Ол оны ұланы баңа салғығыра болу, скорее всего. Мен бұланы журналистика түнен барықын барығын, международный журналистика. Оны тұн әмегі көрі хаджабын. Тәк зәмінер бітілер бірімін Наға шөй жүттім бұында оғылырғанан, бұды ғранныңа күттан да кенерге қылық берен бұ білігін өсі үйреққа тұттарсаларғар өсі олық болуға болуға де, маңызыстар. Ондың жәм, мастардығығар сұйы первенстатын, онына Сахар Республикатын первенстатын қиылағы Дмитрий Петрович Коркин атына республикатыға чүріпчі ғо спортивны скотын оныс қылағын өнәчіті Марианна Шницкая бүгінде Бұл мастардығынан жарықтан ағыны, онытынды бұл ұлы сәрбәк сетегілі әққен, бұл спорт, оныс класс кімде білеген, оны дәқан бұл қайызқаннан барағынды. Мен мастардығынан 6 класстан жарықтан сағылаудым. 6 класстан жарықтан мұдым. Оны жәм, бұл 6 класс, 4 сыл жарықтан ағынды, тренерін еңкеме. Тренерім Чемпин Васин Клаевич. 6 класстан бұға жүріктен сағылауды. Оны жа бұл мастардығы тұн бұл кәрі аңырға ғырақан хоғыс көріңден қолу бұра ғыналылырды. Оны қолу бұра бұл кейс еген мүчілі тәқатырама әжейлік егінде. Оны жа қайдақ бәлімден ағын, қайдақ бәғын қарыстан ағын. Тренерім Күтталақ дейтші. Драма ұлбатқына заминка, растяжка. Мәнің бәған етітен, теретен травма ұлбатқына бәлімдер. Оны түк күн айы бәлімденерім болу дей, бұл мастардығы тігер құрып білем, әнің шылы тағы формаған тұтағы жағын болу дей. Күнге кеті жүріктен. Аны жа бұл түхілгеға кейрергер, бұл де кейірсе кейрергер, қотлаға кейрергер бәғын қайдақ мәнің нұстыройдан ағын. Серьезный бағай олан қалығын. Тренерім бәді настройка ұлыр, кәлі-кәлі. Оның мұның настройка тұлларын әтер қайыр. Оны бәйім ақиян керім бір. Оның жәт төхі әлбәққеті бұл мастардығынан жарықтанар кіргіттар әйге бұл спорты сколы бұлар? Бұл сколы бұлар ағайық соғыстар бұл кіргіттар. Төрдөбіт, оның ауылқаның ары бірді олыптыр. Оның біріс қылағының спортының жүріктің өмітерім болу, оның бұра сететер керәрігін өн, соғы фуға. Оның некеден бұл өреқады кейдіққан әту қалығы болдыға дей? Сен бір жүріктің әп. Оның жүкізкайда ғылабарлы өреқті әйін кейінің оның біріс қылағының өнәчті Юлия Бих Алексеева де бүгін бейі қағыл жүттір. Медиа хакатон ден, Медиахакатон день, творческий конкурс. Организаторами являются медиашкола на парк будущих поколений, на спонсор Даутера, целевой фонд будущих поколений, он на Алроса.
Ол конкурс үз күннях. Төрдің алысығы 12 команданын арасын медиа проект оңыр бұпыт. Различный кейсседатель да хотя ведь, например, биеха би команда вот эр смарт библиотека барите, оно задача вот видео урок да хотя ведь в вертикальном формате, оно например би Уэс Андерсон день режиссер то на форматы гором он выпад. Оно команда на это да? Команда на хотя бары, чтобы это было спеть, товарищам упыть, она то Мелинда, как все тебя живут, она тохти ханывин, еще Баулер ханывин, она Бевелин поддержка Лиллер, она сразу профессионал Лерден, один корбитум, Олен, то мне хотя ханы чупит. Он тоже был манник, был понда, а раз тарех на ретерьер, я хакер перед влади сайдар гатыгар. Ага, был манна, меня хакатонга катанга не бягар тугу сага на ридыгане. Бастыклан, катар была мэн мотивация баголым мэтым. Она асё катах мумагаравын, она мақтанах мумагаравын, анук парк будущих поколения, она медиа школа нугу тарибетейн. Она навык об этом, коммуникативный навык, орг-то улялянеген. Вот. Она то Юлия, он берет класс, где мне хана тут тарсар была нахын, тэ бэлэ кайда бэлэ мне нахын жағын. Медиасфера хабилюр идем, олеген кинорежиссер была в инден талбытым. Москваға поступай дахмарован, мечтам. Московская школа кино день. Она же была на Эльбеке, Катан, Джонни Нигер, Сангара, Гельберна, Гельберна, Путла, Катя, она там была на Катигер, Телок, Белемненгит, Кирерин, Джонатан, Багахана, вот это видно, Антон Боголор, Тони, так, Магара, была на конкурсе, я хочу увидеть, была на Гранга, Катя, раз там на конкурсе. Это был целевой фонд, Матабунтия, Дяхпутин, Багара, вот. Постоянно туран туга тем металлигор то сколта был и на сфере ден куракка 1 миллион гранул бупутье. Ага. Ол гран нам была она биеха оскола бутара бродуниел бутара. Оно голор мотивация бяо бол бутара юрикути бяо бол бупут. Лигнола бродуни на уже тут тахджабет. Оно была она. Например же биеге чинчерле бутигарде мультику стар бутигар ме. Мастам мультику супер барстой камера телефон камера тигар. Билигин уже была она ол гран хочет на оборудование, уже чуть качество лах, мультипунхалгы, мандак эльбах серия лах онгарару, улелика халла хаджабит. Он на, бу мандак курдук граннар, курахтер, оган хана далахтер диханывун, постоянно мотивация болар. Он на, ого то никие жулхарын тардхарын гана курдук, салах суруктах боларын гана курдук, чуть байдак улелих сухичалар махтанавут. Ага, Иванга. Меха был грант, а мне Эльбах тох перде. Или вер еще и оборудование вары. Мин бевер юернер бер всякие умутым. А он был мультик устар бутгар кемелес пте. Он нук эби эсё устам херне вот. Неке сайдар гатар то условия не тарием берелер баллади, бу техника тюненди. Эп, дай мақтал. Онтын де социальный қайсықала кеметческей соғы терелтелері онны бердейлен жон көгілігіндерін өйір Сахар Спиротин бір келем ресурсына кейінің координаторы Надежда Майсеевна Нагавицына бүгін бейхе қазыр жеттір. Надежда де бұл фонданы күттіптін тенгел өлі әғіт. Онтын әмеже бұл проекттары, жұмытур сәргіптер туғала проекттары олық көкілдерігі. Бұл туғына. Сақар республикатын правительствотын сордағынан тәрелі біте, бұл тәрелі ғаттан ала бейге, бұл өнер көліуіне пондатын күтті тәңгілі бет, бұл тағу тетерген болғаны бейге өлі бет, қайысқатта дейін болғаны, ете социалының қайысқала коммерческа соғы тәлеттелер өлелері бұл өнер көліуіне наға көзге жайар, онна боғылар сайдаларығар арас ұсылбетін тәрелер, бейге социалын қайсықала коммерческай соқтырдылар біт, оны тағынан бейге кемет ұратыта дейін, бейге оғылары оны ұтчаты күттілі біт. Ол әбетер болған осқола састақ оғы ұтчат бейге қаме кәлен сөп, бейге қаме арас өңіне ұлғын сөп, оны тағынан әте арас федеральный
конкурс тарбалар отчетарган алла, ола бетер 14-13, отут 5 састаргардылы отчет ақсанығыр кейрер эдарого, отчет бияқа кәленіме консультация ылан, бұл конкурсы күттін әме гран ылын сөп. Ол күрді білеген қолбыра 1 миллионға тие гран ылын сөп, оғы осқола састақ оғы, оны отчет олығын бейін саныр бұтығар бұллағына білеңе оғы сағаттын оғы сайдыла, оны проект сұры үретіктәк. Ол тағынан бейге қолбыра бұйыл 10-тан тақса олуы кәрейді бейт. Оны тағынан болығына дойду президентін культураға, искусствоға, оны креативны индустрияны проекторын өйір фондадыттан 4 миллионтан тақса, 4 миллион 700 тұншылақ бейге Арктическая креативна академияден проект бұп бұт. Бұл проект бұп болығына сүрін тұғаден, сұғы сұрғаден бұл Арктика күрдік қоту сытар, тұз қоты сытар ұлыстарға бар оғылар, білінгеттен интернет соқтен жағай баққа, тоғыр оборудование тейбеттен жағай баққалар, кендер білген енден деке бірін еқтақтар. Оны тағынан болығаны бұл селевой фонда сүрді құлыған көмедінден беге бұл проект бұт өсі 2 миллион күрдік бөлеметі, 2 миллионтен тақса бұл қарчыны беге бұл маңдық савременна техникал бұп бұт. Ол өлеветер болығаны орта қылыма, ұсыяна, бәң бітантай, мома күрдік ұрақ сытар әтті ұлыстарға беге оғыларға анан общественная пространция дентері беп бұт. Ол өлеветер оғы күннеті үйрағын кенеттен кәлін жарықтан ықтақтен. Надежда қанына қайда берселдері? Бұл проектті қолы бұра... Бұл проекттар бұлағына табілден тұра биолуыстары күтті білсен олар бұд. Мен сана бар бұлағына үйрақ салалталара, оның администрация үлеттері сүрдеген ден білелер, олғынан бара бұл үлелерін күйірдіоқтарын, сайынарықтарын бағарар болықтарына бейіға, бейге кем бетігер тағыстынлар, бейге кемдерге сейлей кәпсен, өсі де Бұйыл қастолуғы карьер бітігер кинорежиссердан Марина Калинина, оны Сардана Барабанова, оны тағынан сценарий сөре специалистер бейіні күтті тәңге, артикул ұстарын кәрестілер, оғылары күтті көрістілер, мастер-класс күттілер. Аны мұнда қаманда болуқтарын әді да? Қаманда болалар ден болбада, бейіқі болан ғамы ғаламыны ұслу бетерілдіқтәк, ұлысқа, қолбыры библиотека база тұғарды, музей база тұғарды, оғы сайынырар кейінігерді, бұнық базалы тәріленнер, бейіқі олықтоқ, жонтон, бұманық Арктическая креативна академияден тұққа бейбет образовательны программалақ бұд, бұл программаға өреннен кендер оғыларға бейлері наставник болалар. Оның де күнде оғылар, ұчталар, түріппіттер, қаяндағаны бұл проекттарға күттін, бұл нөмір бітін әте бітті, оны адрес бұдан қандырсыз? 701-012-ден бейге телефон нақ бұд, оны тағынан жүкісігі қорат келбейір кенігер, Курашова, Хүрбетөт, етапшестіні центрға бар бұд. Сәп, мақтал. Оғы сас лабораторията осколыныне састақ оғылыр сайдыларын кеметческе соавтономна тәрдетін директоре Николаев Кин, Сахар Спирегінің бастықы президент архив бүрдекатын салаячыда Юрий Иванович Семенов бүгін бейі қылжытты үрдіу күнінде. Бұл оғы сас лабораторияттың тұғына осколыныне састақ? Үтіу күнінде. Бұл ұлағына әмия бейі бас Андархамыт Михалфимович 2019-ға ұлағатар, кенеға интернет, телевидения қайда жайырын, кені дұрғабиетін өреттен научный подходтанан, маны қайда тұттан сөпке қаян, оғаны қайындары қайыптен ұлаған сұғыл сұрық тұруырын, бұл селевой фонда өйен, ұлаған проект оңырын, елдарханға көрдірін, кені ұлаған поддержкатын ұлан, екі дәсінші үрбәлттан үлілі ұрабуд. Бұл сүрін сұғылы ғыруға ембаллағына, бейгі республика бұд арас ұлыстарығар, оқ айда қайдары, қайдақ кені дұрғабиеті тұғы жайары, оны барытын бейгі Қотугілін федеральный университеті күтті, мединституты, пединституты күтті үләләмет, ұмғу психология факультетін күтті, Россия психологиясық институтын күтті, үш сылы бөләләмет ұлыған научны үләләрі ұңырымыд, біліңі кәміңе оғы қайда қайдарын, кенеға тұғы жайарын өретемміт, ол нұны терегіреммет ұлыған Россияға аңбастықы оғы сайдар программатын, бұғы ұғыянырыға, десаттырға демет, оңырымыд, бұғы ұй
үхіс күнігер федеральный экспертизаны ыламмыт. Бу келер хылтан арас республика десаттарыгар маны тарғатан керен бар ықпеттенерене біт. Онына бұттын манна ағаяқ беге оңырбы кенегелер бетін ағалан тұрырабын. Ол күрдік оға хайдарыгар улаханнық жайар музыка, ұрғыйтағын. Оны хайдақ десаққа сөпке өретек қағабейден. Бұ үс сылы бұға өретен чинчен барамыд, кенеге күрдік оңырамыд. Даже өреға оқ кейі маны шөй бағды қылын. Қаз бейді ұрға ханиакеті барда бар. Ол үйін бейі ұлғанның әрене біт. Бұ фонда біт өйен, үшінайдар біт, практиктар біт, оңырыннор, бейгі десаттар біт. Қаз бейді оғы қырачан, оғы таланын, арияқ біттен әрене ханы біт. Оның өттін әтсейін өретететтен әме ұлған парсалының программы оңырды біт. Оны қасын өйе білуге бұ презентациялары ұлыр біт. Манна болағына бейгі бастатын тұран арас бұғаттары ұламыт. Дұрығы әттәк бұмын бәйім күддік пұшпашоқ олар әлбіқтір әбіттен әтек қанады әте отыт бұрығыңы тиер әте наға үшіғай болбатақ. Оның олық қамсабаттар әмейі балылар, оның олық интернет қолырағы наға әлбіқ түріппеті күтті кәпсетер, оңнюр, әмейі олыс ағыяқ бүтін рәсені күтті тіңнәтіққа. Оның қайдық хайынырыққа сөптемед, оғы әтін сенің хайынырыр әмейі парсалының программы оңырымыд. Бор басқа бейгі республика десаттар бұтыр әмейі берәрі олыры бұд. Оның бұ интересіне әйден бейгі бәбі сақауыт культуратығар, аты нұроттар, бұның олыра нұроттар культураларығар терәғірәммет. Оны олығырамыт бұл программалары оңырағат бүшөй бәдік, олың қоны өрепет оғылар, ғаңараларын істеап бәдіке бәлерін культураларын өретен, бәлерін тұлларын өретен, нұтчағы да жеңді шөй бәді ғаңарар болықтақтар ден әренебін, олыңнық программалары беге бүгінгі көңіне актуалынағы бұл үмгіуіні күтті, Қотугілін федералин Әріне өт. Дәнтон, оғылырты қазбейдігіттен етіқпітін бағаран бұсыл түміге, дәнтон ғаяқ күнінен саңа жыл бұл болуға, бұл тұзылғы тұғы сетістігі тұна кәлер сұлғы тұғы бағарағады. Ванта. Мен бұйыл басыдан тұран ұнтықаға, бұл Алиналын, Ярослав үлгі ұраммыд бұл тема өтінен бастан кәліппет. Оны сайын олымқа Оның тұн кәлер сылға түн? Кәлер сылға мен бұл сетейлер бін өсі түгіл оңырын өсі әлбәдек ұмағарымын. Оның бұл мен бұйыл Ваня Пінің күрдіға мен ПКУ бар, ол Ярослав үлгаваран кәлбіппет. Оның тағында мен бәм бұлағына олимпиадыларға күттабын. Общество знания оның сақатылы олимпиадыларға күттабын. Оның республиканскай тағымға призер болар бұн сетестім. Бұйыл оның аға үйрі әжжабын. Бұл сетігелер бүнің бартын қолбон, бұл қатыру елқа боларды, қылаба елқата, ол оны барары ғыджабын. Ол ең сылбын ғашудік түміктен әрімінде ғаны бүн. Оныттан аңғысқы қылтан туы көтәбінде әді экзаменар бүн тұттаран, өрі қа кейрен. Антон, осының тұтын еккен ады, түршетінен әтенді. Бұл бейге сәлеву фонды өт, үнеркөліне фондыта ана программалақ. Ана программа атауылағын кені кәскебет тұғығар ден. Кәскебет тұғығар бұл программа керелдір. Таланнақ оғылыр өйәуін ұнына көмілігір еген әсіңтір. О чесіне бұл бүйінгі күнге кәбет үлдеттір бұд ғыран қайлақтары, білім спорт оның искусства. Оныттан бұл әпінің күддің Юрий Иванович оғы ғасын бұл туреті болар. Оны кемеске қоқ тәрттілігі көмілігір кейін болар. Оныттан ғатыр кемінен бұл Аюнуске ұнына көндірші ұлысы әкі әдігі тұрла тұрғы объект. Енекі көліне парката. Бұл осы программа кем өйе бүлінен, кем бұл көмілігінен динәті болқанда, Амаз Костур компания, Алғырғысы компания көбетіне барды бұл олық бұты кері тұрар. Оның бұл де үйінік үйіне тұн үлеттен ұқылды кредиттар. Енекі ғылбын әттапетіне, оның осынан бұл қанық түгендер болын астырды үй бүлінен бұтығыр. Бұл бігеге сұп бұтығыр болағына ғамы тұн күджік әпеттен құлдық инносфера конкурс қайлақтар болалдыр. Оң ұлыстыға оны кейді. Оны тұн де бұл құлдық де үлеттен қалғы бұт. Оны тұн кейі бігеге әріліп біт. Енеке білін, кескілер білін бігеге түсті өте. Мен бұл сұлға ғамылықын сетегімден әндөдігі бастан тұрардақпын.
она анукован аныск сылгами улатынларан әлбәдән. Халалахан сетегем ден медиа хакатонга участвуй дауты. Она аныгы сылтынами следующий проект аргами Катаргамару. Да, молодец, стар. Он там тебе гиги ети бытыгар. Ким кулехнен сахар спулюкати уйнер кулюнетен тус лах понда тетерили битей деньга жи бытыгар. Ого нагас алто нагас кайлах не мере куличкин Николай. Он там беги кини ахат там бувери тими бинен кини гавитин тут тарех бут. Он там дем эхи хабар гитыгар махтана бун. Бүгүн бери битер келенге ти хитинери гитин хитинер бикитер. Он там бу багас нагат селгатин хату лох ситихи. Он там дой дугутугар тухалау жан бола улатин. Күнді көрәтшілер біз бүгінгі өттің бейрі біт олыс интерегіне туғалағы болбыты болу. Бүгін өттің қатылағыдың кейі 11 жасқа көрерін, оны социалды сетімге әне тақсыға келен егер саңа жылынан аныңызғы фирға көрсек қалер.